Gunung api Dukono kembali menunjukkan peningkatan aktivitasnya, di mana sejak Minggu tanggal 9 April tahun 2023, malam hingga Senin tanggal 10 April tahun 2023 siang, terpantau semburkan abu vulkanik mengikuti arah dan kecepatan angin, yakni mengarah ke pusat kota Tobelo dan sekitarnya. Hujan debu tersebut telah menghambat aktivitas masyarakat terutama para pengendara lantaran menghalangi pandangan mata. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Halmahera Utara, Abner Maneri mengatakan, semburan abu vulkanik ini sudah sejak malam dan pihaknya terus memantau kondisi abu vulkanik yang apabila sudah sangat mengganggu masyarakat, maka akan dibagikan masker. Sebenarnya ini abu vulkanik dari malam hari sudah turun. Tadi pagi kami terus memantau, karena arah abu ini mengarah ke pusat kota, katanya, Senin tanggal 10 April tahun 2023. BPBD Halut sendiri menurutnya, sudah menyiapkan masker yang akan dibagikan secara gratis ke masyarakat umum, terutama mereka yang beraktivitas di luar rumah seperti pejalan kaki, pengendara roda 2 maupun roda 4. Kami sudah siapkan masker namun belum dibagikan, karena debu vulkanik belum begitu mengganggu. Tapi kami akan pantau terus sampai sore nanti kalau dianggap mengganggu maka secepat mungkin dibagikan, ujarnya. Sementara itu berdasarkan laporan pos pengamatan Gunung Api Dukono, menyebutkan bahwa gunung api tertutup kabut 0-1 hingga 0-3, di mana teramati asap kawah utama berwarna putih dan kelabu dengan intensitas tipis hingga tinggi sekitar 50-250 meter dari puncak. Meski begitu status aktivitas gunung api sendiri disebut masih level 2 alias waspada. Pos pemantau pun menghimbau masyarakat di sekitar Gunung Dukono dan pengunjung atau wisatawan agar tidak beraktivitas maupun mendekati kawah Malupang Warirang dengan radius 2 km. Mengingat letusan disertai abu vulkanik secara periodik terjadi dan sebaran abunya mengikuti arah dan kecepatan angin. Warga juga dihimbau untuk selalu menyediakan masker atau penutup hidung dan mulut pada saat beraktivitas untuk hindari ancaman gangguan sistem pernafasan.